Panjanglah kandak mamak tu di sana, ka cancang kambiang. Kito agiahlah kandak Ibu Ketua dulu, lagunyo Itu Barito. Ndak buliah sampai BA-nyo, Bu, sagan awak. Ado apak, ado ibu, ado niniak mamak, alim ulama sadia pandai. Nah, sabananyo ado Mak Datuak dari suku satu nyo ndak pakai kupiah bagini. Ah, kan. Kalau pakai kupiah bagini, di rumah anak kamanakan atau di rumah gadang. Sagan awak. Kalau sampai itu nan barito. Oke, Pak? Lanjut. MDA naiak je labiah ko. Kalau Mak Son naiak labiah ko, Mak Son nak ngaruh. Nyanyian Pak Wawa. Nyanyian nyo taruih. Ibu Ketua alah barendo. Eh, dek Mak Kukuang pulo lah barendo. Alah tibo baju datar dek Bunda pakai malambo. Payah baju ceper masuak lubang balaku juo. Oi. Anu balada. Anu balada. Anu balada. Anu balada. Dek Ibu Hajah Nurlina bakandak tinggi, Ramadan iti dan abang pulo. Ibu Camat Salon Provinsi, kasapokan di Maroto. Anak cucu dia. Akak di Simpang Rambio, Andre, marilah, Andre. Simpang Rambio, kena uang. Marilah, Ndan, Ndan. Nak lah, Ndan. Mak Brai, jai. Duduaklah kanduang di nan tangah. Dek mamak cubolah danga. Apak wakil, ai. Apak wakil wali kota lah manyumbang. Tapi nama, hak nama bagian ibu ketua. Mato masuk ko ketek, ketek ibu. Ha. Dia balik ukik nampak ni. Arek Lingga, asik. Ajalah lagu Arek-arek Lingga. Ah, tu. Ah, kan dari perjuangan Mak Suando bantuak nan dulu, dulu baru dapek cuti. Ah, dapek ibu capek nang di dalam. Eh, pakai lipstik pulo. Ah, indak lah ini dia, ah. Hei, ca, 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 ca. Aku lagi masuk. Asik. digoyang, baiklah digoyang, baiklah digoyang. Kalau digoyang, kencongan pinggang. Dangakan dendang sampai salasai, alah bagoyang ka dunia malam. Jikok lai ado buni nan perai, ai dek maso kini lai marando. Arek-arek lungga-lungga, jan barek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan suka bana. Arek-arek lungga-lungga, aman dapek lana. Arek-arek lungga-lungga, salah dek uda. Goyang, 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 goyang.